Bwana nkhani yake okuzana ndi mtsikana amene amatchedwa Maria komanso Junior. Anthuwa anali muchikondi ndipo anthuwa amachokera ku Malawi. Ananena zoti dera lake ndisatchule ndi sinditchula dera lawo. Maria ndi Junior anali muchikondi, amakhala limodzi, china chilichonse chinali bwino mu chaka cha 2021. Mu chaka cha 2023 Maria adayamba kumva mphekesera kuti Junior afuna kukwatira ndi mkazi wina. Atapita kwa Junior anamufunsa Junior ndipo Junior anavomera. Ananena kuti eya ndifuna kukwatira mkazi wina, koma ine si cholinga changa, ndi cholinga cha makolo anga ndi amene asankha mkaziyo. Kenako Maria anamufunsa Junior, mmene unkanena kuti uzandikwatira ineyo komanso unandilonjeza zambirimbiri, bwanji sukufuna kukwaniritsa? Junior anayankha kuti ineyo ngati makolo anga apanga chiganizo palibenso chimene ndingachite, fa china chilichonse ndimamvera makolo anga, ndenge atasankha mkazi ineyo palibe imene ngapange. Kenako Maria anati okay chabwino, anapita kwawo. Atapita kwawo anambokhala maganizo mpaka na depression inambandula. Zotsatira zake anambopanga zinthu zobalalika, mutu unasiya kugwira. Wakhala apanga zimene zija kwa nthawi yayitali mu chaka cha 2023 cha. Uku Junior apanga mapulogalamu ake aukwati. Mu September, pa 28 September Junior adakwatira ndi mkazi wina uja. Sankamuyimbiranso foni Maria, olokuntumizira ka text sankapanga zimenezo, anangomuyiwaliratu ngati kuti sakumudziwa. Zotsatira zake Maria uku ndi depression, zotsatira zake Maria adamwalira, adachita kuzipha chifukwa cha depression. Uku a Junior samaziwa china chilichonse, amakhala ndi mkazi wawo, ntchito Junior idamuthera. Komanso mkazi uja amakanika kubereka, amakhalira kuyambana kumenyana daily, mu banja mwawo munalibe mtendere. Ndi mu chaka cha 2025 Junior anaona kuti akuvutika kwambiri, anapita kwa makolo ake kukafotokozera, koma makolo ake anamuwuza kuti banja lisungathetse, mova mkazi ameneyo ndi mwana wa mzanga, ndi apa patingopeza njira kuti chupangisa banja lanu kuti lizivuta ndi chani. Anapita kwa abusa. Atapita kwa abusa kuja, abusa uja anamuwuza Junior kuti iweyo unamkhumudwitsa munthu wina wake. Mkazi uja anamuwuza kuti inu amayi munatenga chinthu chimene chisali chanu, ndi zovuta kuti chikhale chanu, munatenga chinthu cha mwini. Inu a Junior ngati mufuna kuti banja lanuli liyende bwino, mukampepese munthu amene munamulakwira. Kenako Junior analoti ndinamulakwiraso ndani. Atakumbukira anazindikira kuti mwina ndi Maria. Atapita kwa Maria, Maria uja sanampeze. Atafunsa mayi yake sanamuwuze chilungamo kuti Maria adamwalira. Anangomuwuza kuti Maria adapita ku John. Ndi anakhala mu chaka cha 2025 kudikirira kuti mwina Maria abwera, koma amapitabe kwa Maria kuja kukafunsa namba yake samampasa. Ndi dzana anapitanso mwachizolowezi kwa Maria kuja kukafunsa, mayi yake aja anatopa naye Junior. Adangomuwuza chilungamo kuti utamusiya mwana wanga adazipha chifukwa cha iweyo. Zotsatira zake Junior adayamba kulira, adawapepesa mayi yake a Maria, anapitanso pa mtumbira pa Maria kukapepesa. Panopa sitikudziwa zoti zinthu zambokhala bwanji, koma imene ndi nkhani ya Junior. Watibweresera ndi Junioryo ndi cholinga choti anthu ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu, nthawi zina zake ndi bwino kumamuwuza munthu ngati simunamukonde, kumfotokozera modeka bwinobwino kuti amvetsetse. Kaya mwatisa chibwenzi koma muzozo kuti munthu uja sakumvetsetsa, ndi bwino kaya naye limodzi kumamuimbira foni, uli bwanji, izi ndizi ndimangopanga cheki. Zimene zonse zimathandiza kuti munthu uja azita kukumvetsetsa kuti munthu ngakhale ndasiyana naye komabe akundionesera chikondi. Choti muziwe ndichi, palibe tchimo lina lililonse limene udzapalamule ndi kudutsa opanda kulandira chilango. Ngati wapanga tchimo ukuyenera ulandire chilango. Zilibe ntchito zoti lero kapena mmawa, koma nthawi ina iliyonse uzalandira chilango. Ndipo malemba amalero ndi akuluakulu sibwino kumakhumudwitsa anthu. Lekani zimenezo. Ngati mutisa chibwenzi osampanga munthu uja kukhala mdani wanu. Mwatisa chibwenzi komabe khala ndi nthawi yomuimbirako foni munthu uja, uli bwanji, kumapanga cheki, ndimangofuna kuva mawu ako kuti upeza bwanji. Zimene zija zimamuimbisa mtima, iye uja amakhala ndi hope kuti mwina mkuluyu atozabwera tsiku lina lake kwa ine. Ndi amakhala ndi hope, ndi masiku akamapita amakhala kulimba mtima, osangolekana ndi munthu chonchi. Ngati mufuna kusiyana ndi munthu kumasiyana naye pang'ono-pang'ono.